Dumelang kgono Mamdise. Ntate dumela. O gotse tuku e ntle e kgubedi. Ke motle. Ke Kerekeng ya Sechaba sa Molimo. Oh. Ntate. Ke utlwa hore Kerekeng ya hae no mona ho na le mehlolonyana e nang le hore e etsahalle batho. Na ho na le o seng o kile wa o etsahalla wena? Ntate o teng. A ko re jwetse. So nta ha se fetile. Kala ka laelo hore o ka nka mobu, o ka nka lejwe. Mme dintho tseo ha o di sebedisa ka tumelo ho na le ntho eo di ka tsa etsang. Ke la ka nka lejwe ka nnete ya ba ke tsamaya le lona. Jwalo ka motho ha dutseng a fiela ntlo nako le nako. Ke bone ho etsaetse mohlolo ke sa tsmo na. O etsaetse ha o etsahalang hobane le mati la ntlo e ke dulang ho yona. Ke le mati le pusha fatshe. Le batla ha o le bula o le jekele hodimo. Ke ha ile hore ke fumana hore go kwana ke ena e tswa ka tlasa mmete ka morao hore le jeleo ke le nke ke le behe mo nonong. Oh, wena ho ne ho ile ha etsahala jwang ka mora hore le fuwe tataiso eo Kerekeng ya hore le ka nka eng kapa eng le nkanye la ya sebedisa ka tumelo? O no ile nkang wena? Ke ile ka nka lejwe. Oh. Ntate. Ke nkile lejwe le lenyenyana haholo le lenyane. Ke la ka fihla fela ka le nka ya ba ke le beha fatshe ka tlung. Mme lejwe la nketsetsa mohlolo hobane ho a hlaka hore ntho ena ke nentse ke phela le yona ka tlung ka mona ke sa tsebe hore e teng ka tlung. E le hore matla a nono a ho beha lejwe leno ka tlung ka mona ka tumelo a entse mohlolo wa hore ntho ena e hlahelle. Motho a ka re e tla ke ebe pele o hlokomela taba ena ya kokwanene hore e qeteletse e hlahile. Ho nona le ntho ene ka nna ba ya o kgathatsa ka tlung ka mono. Nna ebe ho na le ntho e no ka o jesa bodutu fela o sa tsebe na o etsa. E ne le teng ntate. Nakonya ya bosiu ba bo 9:30. O no tlo fumana hore ke a o hlola. Mo hlolona o tlo fela hantle ka bo metsotso e 15 ka mora hora ya boraro hoseng. Ke tlabe ke hlatsa leleta le ke sa tsebona le dutse kae. Motshehare ke tlabe ke phetse hantle ho sena mo hanang teng. Fela nako eno ha e fihla ke tlo kgohlela ho fihleletse e ba metsotso e 15 ka mora hora ya boraro hoseng. Empa hore ntho ena e hlahelle ile abanyane ne mfuba seno se nyametse ho fihleletse hana jwale tjena. A go utlwe. O rera o etsa wa go tloa ona jwale. Hore ke rara ho nka kgato e matla ho feta kgato ya pele. A bana o kgolwa batho. Wa tseba ba tlo kgolwa hobane haeba Kereke ya Sechaba sa Modimo thutong ya yona ho njekeng ka matla a bona. Ke fodile lefu le neng le sa tsejwe le neng le hlotse dingaka. E ne le lefeng jwale Mamdise? Ke ne ke kokoloile mmeleng mona. Ke le motho be ka motho ha tshwereng ke TB. Ke hore le motho mo le mong hane ka ha ke tsamaya mono ha thwe ke a loya. Ho no sena motho a ka bang a hana. Ho latela sebopo se neng ke le sona. Ke foforeya matsoana le mantwana a eboa. Fahleho sena ha ke iphotla se gokolwa hape. Empa ntate Modimo o entse mohlolo ka kereke eno ya Sechaba sa Modimo. Ba ile ba o fang batho ba Sechaba sa Modimo. A ba mpha letho. Ahle. A ba mpha letho. Ba mphile kgotso fela ya pele. Ho hata mobu ona wa kwa. Hata mobu ono le ho fa nnete e tutubetseng hore na o tlameha ho phela jwang. Ka nnete. O dumellana le taba ye ya hore ya lebitso le letjha sebaka se sa hore ke motse o halallang wa Modimo? Ke dumellana le lwana hantle ka kotloloho. Ke tshepa hore ditlolo tsa hao le bana ba hao ka tsatsi le leng ke tla bona ba o setse morao. Ba tla be ba le teng ntate ka disempa. Ke a leboha kgotso.